Everyone, welcome back to my channel. So, my family members khan sob kinika ase? Aru sob manu bhal thakibo na? So, itya moi lote notun stock khan ahina ase, Black Pearl Indian laga, aru Techno laga electric drum ahina ase. Etu lote moi lote electric guitar khan ahina ase, T Fly laga. So, apni khan ke ekbar dikhai dibole mon ase. Itya moi lote ahina thaka toh Techno la ase de etu de. T Fly ase, Tiger Rojan koina ase. SC series toh sabi, apni lote ahi kena ase, apni khan ke etu sabo paribo apni khan. Etu moi lote ahi kena ase, charta color te ahi kena ase. Ekta etu color te ahi kena ase. Ena kuri kena ekta pink color te ahi kena ase. Aru etu khan la finishing khan toh bhal ase. Aru tone bi moi check up kurisile, tone bi bishi bhal ase. Aru maribole bishi smooth ase. Etu lote moi etu la review bi banabo piche te, apni khan ke test kuri kena bi dikhabole bi, etu toh next video te hobo. So etu ahi kena ase, etu lote moi lote aru white te ahi kena ase, apni sabo paribo white te na. Finishing khan bishi bhal ase, aru etu khan tone quality bishi bhal ase koina janai di ase. Etu laga toh T Fly Tiger Rojan ase de. Etu la model toh T Fly Tiger Rojan, apni khan sabo paribo black te. Bishi sundur de, aru taikhan la logo khan ahina ase. Etu sabi, Tiger la logo ase. Apni khan sabo paribo. Aru apni khan store te bi ahi kena apni khan check kuribo paribo, ahi kena test kuri kena kinibo paribo koina janai di ase. Etu lote moi lote Techno lote electric guitar, electric drum ase. Ami yate pura olop mixi hoi kena ase ghor te. So, ami lote Techno la drum ahi kena ase. Apni khan ke olop bishi bhal quality te ahi kena ase de. Sabi, Techno brand la ase na. Taikhan la pura etu, taikhan la pura logo ase Techno laga. So, sabi bishi bhal ahi kena ase koina, piece ahi kena ase koina janai di ase. Etu lote price khan karne toh apni moi ke, moi la Instagram la link toh moi description te dibo. Toh etu pra apni Instagram te jai na moi ke DM kuribi, ena kurina screenshot kurina moi ke tate pathabi. Ena number price khan tate detail dibo. Aru apni through YouTube pra ase koile apni ke aru discount thakibo koina janai di ase. Etu time lote Black Pearl laga ahi kena ase. Eta taikhan pala toh Black Pearl khan olop dangor size te thakisile. Hoile bi taikhan toh eta chutu size te banai kena taikhan upgrade kuri dise. Aru finishing khan bi bhal aru maribole aru poila para smooth khan ase koina janai di ase. Etu lote J Kusa la, simple J Kusa laga pabo koina janai di ase apni khan ke. Sabi finishing khan bishi bhal. Color etu te ahi kena ase, alag alag color te ahi kena ase moi lote. Etu bi single J Kusa laga ase, etu bi Black Pearl te koina ase. Etu khan te Indian guitar khan ase de, sunburst te ase, yellow te ase, aru ami khan lote tone volume la bi ahi kena ase, sabi apni khan sabo paribo. Tone volume la bi ahi kena ase koina janai di ase. Etu te ami khan lote color khan ase, blue te ase, ena kuri kena brown te ase koina janai di ase. Etu lote ami khan lote aro mic notun ahi kena ase. Etu kila mic ase koile toh VT mic, quality bishi bhal ase. Apni khan etu bi ahi kena test kuri, etu double mic thakibo de, cordless double mic ase. Etu janai di ase. Etu lote ami khan lote aro ahi kena ase Techno la bag, etu notun ahi kena ase de. Ami khan lote Techno la guitar khan bi ahi kena ase, aro bag bi ahi kena ase, aro etu la bag quality bi bishi bhal ase. Apni khan dukan te ahi kena check kurina lobo pare. Aro moi la store te ase Tune Music Store, Purana Bazar, Daily Market, aro etu Daily Market la building te first floor te ase koina janai di ase. Apni khan ketia ahibo, aha time te contact kuribi, number khan sob description te dibo, ena kuri kena apni khan moi contact kuribi koina janai di ase. Thank you so much. Kun time la number la video ase, sob ke sob bless kuri dibo. Bye bye.